Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Тәуелсіздік мерекесіне байланысты бүгін бізге еліміздің түпкір-түпкірінен құттықтаулар келіп жатыр. Біз оларды міндетті түрде назарларыңызға ұсынамыз. Иә, дәл солай. Мәселен, дәл қазір еліміздің батыс өңірі Маңғыстаудан мұнай саласында еңбек етіп жүрген тағы бір жас маман бізбен қосылымға шықпақ. Олай болса, мерекелік лебізін маңғыстаулықтар білдірсін, дәл қазір байланысқа шықсақ. Сонымен қайырлы таң. Ассалаума ғалейкум, Астана! Мен Бөрібек Шыңғыс Исламбекұлы, Маңғыстау мұнай-газ акционерлік қоғамына қарасты, Жетібай мұнай-газ өндірістік басқармасында мұнай және газ өндіру шебері болып қызмет етем. Осы мекемеде 2011 жылдан бері әртүрлі лауазымда қызмет етіп жүрмін. Менің мұнай-газ саласына келуімнің басты себебі болған, бұл Қазақстан Республикасының мұнай-газ саласының дамуына өз үлесімді қоссам деген ниетім еді. Тәуелсіздігіміз бен елбасымыздың парасатты саясатының арқасында біз жастар өзіміз қалаған жоғарғы оқу орнына түсіп, белгілі бір маман есіп, Қазақстанның түкпір-түкпірінде қызмет етіп келе жатырмыз. Тәуелсіздігіміз құтты болсын, деніміз сау, басымыз аман болсын, ағайын.